Tipra Mothani Bana no Yakarwi BJP Ipft Kathajak Bodolni Bana Romphaika 11 Moharani Atharamura ST constituency ni Atharamura Bilaikang Kamini Joto Lukurok Buskangni ADC Chongmarino Nahare BJP Ipft Kathajak Bodolni Bana Romphaine Rogno Lamsugoi Naharka Yod Ipft Atharamura Divisioni President Gobindo Jamatia Mongia Kami BSC Chairman Sunil Deborma Vice Chairman Vikas Deborma Te Artisa AGS Bishabon Jomatiano Koboi Kubuni Adongrok. Kalai hambai Jengtini Atharamura ADC Blaze ne Bilaikang Kamiwo Jeng Phai Sopai Jara Mia Tipra Motha Hunoi O Parani Bororongno Thokogoi Borongno Tipra Motha Thangka Hunoi Jebabe Boro ekta viral khaimani Tini Sungno ringmani ringgoi akoi tuboi borok je tisa BJP Ipft tini banaro borok phaika noi tini sini logi phaipi saka je butar mia je thangmani joto butano tini sini logi tongu Tipra Motha Yakarwi komol koloi no Yakarwi tisa Madam Gitani logi phaipika hambai